Grüß eich, i bin der Sepp. Und manchmal versteh i die Dinge net. Jetzt wurd der Sesselmann also net nur vom Souverän, dem Volk, gwählt, jetzt hat er sogar noch an Demokratietest bestanden. Glückwunsch! Was wurde denn da gfragt? Ob er A millionenfach gegen Artikel 16a unserer Verfassung verstößt, wie er CDU, CSU, SPD, Grüne, FDP und Linke? Ob er A als Schlepper die illegalen Massen über die Grenzen bringt, so wie CDU, CSU, SPD, Grüne, FDP und Linke? Warum werden die net auf ihre Verfassungstreue geprüft? Das versteh i net. Es grüßt eich herzlich eier Sepp.